Нерин нерги кинди көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Уйгулаах үрүҥ тунах ыһыахтарынан күндү сахабыт дьонугар итии истиҥ эҕэрдэ буоллун диэн туран ыһыах тиэмэтигэр анаммыт биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн бэс ыйын сүүрбэ сэттис күнэ эһиги эйгэ культура биэриини көрөҕүт. Онтон бүгүҥҥү биэриигэ Монголия дойдутугар ыһыах, Сергей Зверев 125 сылыгар анаммыт ыһыах туһунан уонна түмүккэ ыһыах түҥ былыргы өйдөбүлүн туһунан кэпсэтиэхпит. Онон дьэ, биһигинниин бииргэ буолуҥ, кэпсэтиигэ кыттыһыҥ. Монголияҕа Улан Батор куоракка сахалар ыһыахтарын туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр Яна Викторовна Игнатьева, Симэх норуот уус-уран оҥоһуктарын киинин салайааччыта, Арассыыйа уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Дмитрий Николаевич Колодезников, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун маастара, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна. Уонна Азиана Филипповна Харлампьева, Саха Республикатын норуотун маастара, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Үтүө күнүнэ. Славынан. Дьэ, бастаан тылы Яна Викторовна биэриэххэ, бу Монголияҕа бэс ыйын хаһыс күннэригэр ыһыах хабаран кэллигит, сүрдээх ситиһиилээх тэрээһини тэрийэн кэллигит, бу туһунан баһаалыста. Үтүө күннээн убастабыллаах Сахам сирин олохтоохторо, биһи баргытын бу уйгулаах ыһыахтарынан биһи тиитик истинник эҕэрдэлиибит. Харсын Туймаада ыһыаҕа буолаары турарынан эмиэ улахан барыгытыгар эҕэрдэ буоллун. Биһиги оттон бу Симэх национальнай киин уонна норуот маастардара буоламмыт буоллаҕына бу бэс ыйын алта күнүттэн 12 күнүгэр дылы Улаан Баатарга Монголияҕа элбэх тэрээһини ыытан кэллибит. Ол курдук буоллаҕына маннайгытынан буоллаҕына сахалар бу эйэ ыһыаҕа диэн бэс ыйын сэттис күнүгэр Улаан Баатар аттыгар бар Тереш диэн маннык сынньанар сиргэ маннык ыһыах ыыттыбыт. Ол чэрчитинэн булаана биһи норуот маастардара Национальнай музейга, бу Монголия национальнай музейыгар эмиэ улахан выставка тэрийдибит. Бу выставка буоллаҕына, тон дьигинэ бэлэмнэммитэ ыраатта хэптиэ. Ол курдук буоллаҕына бу монгол омуга хэптиэ бу кинилэр буоллаҕына оттон тыһынчанан үөр сылгылаах буоллахтара диһөп. Онон булаана хайдах эрэ бу биһиги сахалары кытта хэптиэ бу күн дьөһөгөй бу сылгы боппуруостарыгар хайдах эрэ элбэх маннык ситимнээх курдукпут үп. Онон булаана биһиги бу дьигинэ маннайгы эрэ хырыыбыт буолбатах этэ. Биһиги оттон хаста даҕаны бу Монголияҕа эмиэ бара сылдьан бу кинилэр музейдарын кытта кинилэр үлэһиттэрин кытта барыларын кытта билсэн кэлбиппит. Уонна бу дьэ күн дьөһөгөйгө анааммыт буоллаҕына күн дьөһөгөйгө сүгүрүйүү диэн хэптиэ. Бу дьигинэ улахан проект буолар. Ол проект чэрчитинэн буоллаҕына бу Уус Алдан норуотун маастардара Мария Егоровна, Ольга Колодезникова игин буола уонна оттон бу Дьокуускай куорат маастардара, Мирнэй куорат маастардара буоламмыт күн дьөһүгэй Кульканя диэн биһиги бу аны улахан национальный музейдарыгар выставка астыбыт. Ити була дьигинэ үрдээх улахан ситиһии буолар. Уонна оттон бу выставкабыт буоллаҕына бу эйэ ыһыаҕын кытта маннык барбыта эмиэ үрдээх маннык ситиһиилээх буолла дии саныыбыт. Ол курдук буоллаҕына биһиги элбэх бу коллективтарбыт, самодеятельнай коллективтар тиийэннэр буоллаҕына биһиги бу выставкабыт да аһыллыытын, бу терешка буолбут улахан бу ыһыахпыт тэрээһинин барытын сүрдээхтик сотон өрө көтөҕүүлээхтик эпти биһиги бу ыһыах ыһан выставка көрдөрөн оттон монгол омуктар харахтарын маннык сырдатан кэллэхпит диэһэп уонна наһаа бу выставкабыт буолана биһиэнэ айас элбэх интириэһи татта үһү. Ол курдук буолан алта эрэ күн турдубут диэһэ. Ону алта күҥҥэ биһиэхэ 2 тыһыынчаттан тахса киһи ырытта. Бу үрдээх улахан биһиэхэҕэ маннык оттон билин посещаемость диэн бар показатель өптө онон була бу үрдээх улахан биһиэхэ көрдөрүү буолар диэн. Ааха, оннотон интириэстэрэ наһаа улахан. Кинилэр буолла бу тыһыынчанан үөр сылгылаах буоллахтарына, бу сылгыны кинилэр таҥастаабаттар эбитиэ. Кинилэр сылгыттан быаны эрэ хатыахтарын, оттон сылгы кылыттан быаны эрэ хатыахтарын сөп. Онтон биһи курдук эбитиэ бу дьэ маннык араас бу бытовой били предметтэр оҥорон, биһи сыновкабыт курдук, биһиги элбэх панноларбыт курдук, бу биһи сэлээппэлэрбит, бу туттар дьахтар киэргэллэри тии оҥоробут түһү. Онуттан таҥнар буоллахпыт тиһылгынан биһи таннан олоробут. Биһиги балаан хаамай күндү аспыт буолар жеребятинабыт игин. Онон балаана бу дигине биһиги сылгыга тон сылгыны бу сылгыттан тахар продукцияны дигине биһи хүрдээх киэҥник кинер кытта хептиэ договор иһин маннык түһэрсэн инникитин хептиэ дигине көрдөрүөхтээх эбиппитин отон оннук санааҕа кэллибит. Наһаа үчүгэй. Аны тылы маастардарбытыгар биэриэххэ, дьэ мастер-класс бөҕөтүн баран ыытан кэллигит. Ханнык көрүҥнэри, туох малы-салы оҥоһугу оҥоттордугутуй? Үтүө күннэн. Дмитрий Николаевич, аха. Үтүө күннэн баргытыгар үрүҥ тунах кэлэн иһэринэн бу хассын Туймаада ыһыахпыт хаҕаланарынан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Баргытын үрүҥ тунах ыһыаҕынан. Монголия туһунан кэпсээтэххэ, онтон биһи наһаа үчүгэйдик сылдьан кэллибит, сыалбытын ситистибит, дьоҥҥо көрдөрдүбүт, дьоҥҥо эргэҕэ көрдөрдүбүт. Хаама биһи главный сыалбыт диэн онтон бу атын дойдуларга бу бэйэбит тутта хапта сылдьар былыргы да үлэлэрбитин, билиҥҥи да үлэлэрбитин көрдөрөрбүт наһаа киһи киэҥ туттулаах буол. Ол иһин бэйэбит даҕаны бу эппиэтинэстээх буолан өрөйөн-чөрөйөн туран дьэ үлэлэрбитин хаамай үчүгэй үлэлэрбитин иппиппит уонна мастер үлэни 162 үлэни ирдиэбиппит уонна эбилүүлэр баллар этэ. Онтон хаамай эҥэрбиттэрэ диэн бу кылынан күн дьөһөгөй гыналлаах диэн кульканя диэни ыыппыппыт. Онно элбэх киһи ырытта, хоруттардылар. Уонна таһынааҕы аймактартан, улус диэн аймактартан кэлэн ырыттылар. Специально көрөөрү. Специально кэлэннэр уруттараннар хырыттылар уонна наһаа эҥэрдилэр. Уонна бу хатыыны хатыыны иһин билэллэр эбит, илиилэригэр уонна хаста ньыманы көрдөрдүбүт. Илиинэн хатыы диэн традиционнай букка хатыы диэн уонна станокка хатыы диэнин көрдөрдүбүт уонна мин бэйэм өттүбүттэн буоллаҕына туох дэйбииргэ дэйбиир үс техникатын көрдөрдүм плетение диэн уонна кымырдаҕас диэн уонна туох аһа кымырдаҕас уонна боростуой эрийии эрийии тутууну эмиэ көрдөрдүм Сүрдээҕин диэн сэҥээрэллэр уонна эдэр өттүлэрими уонна музейнай үлэһиттэр сырыттылар. Хаамай үчүгэй диэн музейнай үлэһиттэр кэлэннэр бары үбүлэһэн бараннар кэлэннэр биир күнү быһа олорон дьарыктаналлар биһини кытта. Уонна кинилэргэ видеоҕа да уһуллар, уонна бэйэлэрэ даҕаны ол хаскаҕа түһэриннэр бэйэлэригэр база киллэрдилэр. Онон үчүгэй холобура уонна кинилэр олох интэриэһиргээн туран оҥордулар. Бэйэлэригэр кыра онон оҥоһуннулар. Оны бары үөрэ-көтө. Оҥоһуктарын дьахаллахтара дьон. Үөрдүлэр, көттүлэр. Өрө көтөҕүллүүлээхтик буолла. Үрдээх эргииллэр эбит. Үрдээх эргиэн. Валерьяна Филипповна эмиэ бииргэ олорон бу чугастыы олорон кини биир өттүн оҥорор, ону көрө олороммун, кини маны оҥоро була бу өттүн оҥоробун диэн эмиэ көрдөр интэриэһинэй гынамын. Итини барытыгар хас эти мастер-класстаргытыгар хастыы киһи үөрэттигити холура. Аламай күн сыламынан, үрүҥ туннахта ыһыктара хаҕаламмытынан, вальяммын итиитик истиҥниэҕэр дэлиэбин. Дьэ, Монголия дойдутугар хайдах ырыттыгыт диye буллахытын наһаа өрө көтөҕүллээхтик ырыттыбыт. Бары даҕаны мантан били айаннаан тиийэхпититтэн били ис куппутун били бэринэн, хайанаан массыынанан айаннаан тиийбиппит. 5 күн. 5 күн айаннаан, инньэ гынан айылҕа кэрэ көстүүтүн көрөн, үргэбит көтөҕүллэн Монголия тиийэммит. Дьэ, мастер-класспытыгар быыстапка турардыбыт сөп. Быыстапка турарбытыгар буоллааны мантан бу иннинэ улахан быыстапка буолбута. Туохха галереяҕа симэхтэр тэрийэн ыппыттара. Ол онно талыллан ылыллыбыт үлэлэр тиийдилэр сөп. Эми конкурс. Онно араас улуустартан бартан бардылар. Дьаканы үлэлэр тиийдилэр диэн. Сүрүннээн биһиги буоллаҕынан 18 сыллаахха сылдьарбытыгар хэлээппэни кинилэр наһаа сэҥээрбиттэр гына массыыната үрдүгүттэн кыайан атыласпатахтар үлэн хэлээппэ арааһын бартан көрдөрдүбүсэ. Дьэ үчүгэйкээн бэлэ хэлээппэлэр бартан көрдөрбүппүт наһам сыыраллар уонна атыылыгыт туо дииллэр. Аны быыстапкаҕа барбытагас хаһан даҕаны атыыламмат. Төттөрү кэллэр кини. Онтон буолан дэйбиирдэрбитин хаҥардылар, дэйбиир арааһын кинилэргэ буоллаанан наһаа этэллэр, биһиэхэ кылары буолунай дииллэр. Ол гынан баран чахчы даҕаны кыайан таҥастаабаттарын бэйэлэрэ билиннилэр. Уонна анаан-минээн дьэ туохха сырыттылар. Мен мастер-класска була араас көрүҥнэн ыыталаабытым сөп. Кырай дэйбиирчи оҥорбутум, массаж ырай массааһыгар. Ону сэҥээрдилэр дьэ кинилэр. Ырайдар массажтаныахпыт этэ диэннэр. Ону буоллаана били кэпсиигин бу кыл бэйэтэ туспа энергетикалаах. Аха кини буоллаана дьөһөгөй оҕото хассардаттан киэһэҥҥэ да айылҕа сылдьар буоллаҕа дии. Күн энергиятын бартан туһана чичи бэйэбит билэрбитин көрөрбүтүн бартан кэпсээн ипсээн биэрдибит. Ону наһыйшабат сэҥээрдилэр. Уонна туохха оҥордум, туохха туох харысхал бэлиэтин таҥалай ойуутун, ол таҥалай ойуута туох уолталааҕын, айыылар үктэнэр туохтара диэммит, түһэр сирдэри, миэстэлэрэ диэммит. Дьону кинилэр наһаа үчүгэй тэһэҥээрэннэр, дьол таҥалайы үөрэттилэр, хайаатылар. Аны туоҕа сэҥээрдилэр, таҥас сыанан кыбытан тигиини. Таҥас кыбытыгы. Аны таҥас сыанан кыбытан тигиини буоллаҕынан кинилэргэ материал суоҕа эбит. Хукуна диэн кинилэргэ суоҕа эбит. Холко барда. Барта холко, китайскай холколор. Онно буолланна чамасынанна тигэ көһөбөбүт иин диэтилэр. Дьэ уонна буоллаҕына бу Уус Алдан курдук хиттэн икки улахан маастарда кэлэн кытыннылар, ыттылар. Онно буоллаҕынан ити ким Мария Егоровна уонна Ольга Михайловна кытыннылар уонна биһиги буоллаана ити быыстапкабытын Айаал Михайлович тэрийэн ыытта ити Ольга Михайловна дьэ алҕас эттим Ольга Петровна диэн Антон Айаал Михайлович Аргунов диэн наһаа үчүгэй бааты алгыр пяти сиһиттэн таһаарар айылгылаах уол дьэ алҕаан дьэ быыстапкабытыгар наһаа элбэх киһи эттэ икки тыһыынча диэн дьиэни итэҕэйэх быһыылаах то диэтэххэ мин көрөрбүнэн киинэ көрөөрүлэр били тыгындархаммытын көрөөрүлэр ону көрөөрүлэр баһакалар хайда омуктарый диэн интэриэһиргээннэр дьэ кэлэн бардылар һэ онно буоллаана хаама эһэҥэрбит омуктарынан дьэ кимнээхтэрий диэн дьэ мэ бэлиэтии көрө сатаатым һэ индустар уонна турактар. Наһаа сэҥээрэн көрдүлэр һэп уонна прибалтикалар. Хайдара били хонурҕаан кэлэн көрдүлэр ахан. Элбэх помукта кэлэ сылдьаллар эбит. Инньэ гынан бу музейга буолбута бу Яна Викторовна наһаа махтал. Кини дьэ бу монголлар кытта эрдэттэн кэпсэтиһии баран маннык дьиэнэн мээнэ турарбаттар туохха музейдарга. Аха. Аны петнестээх ахан. Уонна буоллана туох ат симэҕин киэргэлин наһаа сэҥээрдилэр. Хас араастааҕын. Били тимиринэн, бөлтөгөрдөрүнэн оҥоһуллубут ат симэхтэрин, быысапканан тигиллибит Матрена Даниловна Елена кэнин наһаа сэҥээрдилэр. Уонна буоллаана Баиша Светлана кэнэ кылынан оҥоһуллубут үлэтин Хаҥалас маастарын үлэтин наһаа сэҥээрдилэр. Барытын сэҥээрэ көрөллөр. Хас биирдии туга кэлэн тохтоон дьэ маннык дьэ били улуу художественнай үлэ курдук маны көрөллөр игин чахчы үлэ буоллаа дии бу били ис иһиттэн оҥоһуллубут үлэлэр буоллаа ол иһин кинилэр буоллахайдар наһаа эһэҥээрэн көрдүлэр ону таһынан буоллаҕынан дьэ биһиги ыҥыырбыт Колодезников Прокопий оҥорбут ыҥыырын боруос та кэлэ кэлэлэр эргитэ көр баҕараллар даҕаны били өстүөкөл иһигэр турар эргиэргэ көрөллөр ону эргиэргэ көрөллөр эптэ уонна биир сэҥээрин ыла биһи чорооммут Бу чороон ким оҥорбута буолла диэри? Дьэ, мииннеттэ сылдьар Захарова Мария Александровна оҥорбут сөп. Эдэр дьахтар. Дьоно хас биирдэ оһуорун барыта сирийэн көрөн ыйыталлар бу туох оһуору туох туохтааҕый уолталааҕый диэн дьэ били кымырдаайбыта дии кэрдиспитэ тиийэ барытын ону сэҥээрэн көрдү уонна наһаа да дириҥ билиилээх омуктар иһиһиддьэри бүккүт диэн онно дьэби дьэбиһин хайҕаан бөҕөтө улаайы биһи тутун бүддээһин бөҕөтө Дьэ уонна маастар-кылаастарбытын наһаа үчүгэй бааттык поэтапно ыыттыбыт сөп. Дьэ хэлээппэнэн аһам сырдыла. Үс күн уһупту үс дьахтар миигин сысса сылдьан. Үөрэннилэр. Үөрэннилэр. Ону этэбин дьэ аҕыйах үс сылынан эһиэхэ маны сэһилээппэ бөҕөтө маны тэнийэн дьэ били бары сэлээппэни кэтэргити бэйэ традиционный сэлээппэлээх буолуохтаах туһатын дьэ манна таһаарыҥ диэн. Биһини үтүктүбэккит просто эһиги буллааны туҕанар ыллыгыт диэн. Хөрүн били ньыматын эрэ диэн да. Дьэ уонна ол гынан наһаа ыһан тоҕон мин онно кэпсээбэтим. Тоҕо диэтэххинэ эһими биһи бэйэбит туохпут буоллаҕай дии. Кинилэр наһаа түргэн ылыналлар эбит. Наһаа түргэн ылыналлар. Просто настырын олороннор эрэ бартан Үстүү чаас олороллор. Просто биһи бой чаасаҥа үөрэтиэхтээхтик. Ону буоллаҕына барахсаттар тарбарбаттар хайдах бүттүм диэн баран хааллаххына ырааһыттан кэлэн бараҥҥын тэһимир мастер-класскын толоро буоллаҕын дии. Инньэ гынан бу маннык дьэ бу мииннэттэн Кем Попова Ульяна Николаевна уонна Попова Валентина Гаврильевна курдук маастардар тиийэннэр эмиэ ыыттылар. Ол аата биһиги Уус Алданнар, туохтар мииннэйдэр уонна бу Хунтаар курдук иһиттэн төрүттээх дьэ бу мин ыттаҕым диэп Хаҥаласка иитэ. Эни гына бу мастер-класспын үчүгэйдик ааста. Ото кинилэргэ холобура бу ат ыһылгы культурата диэн былыр былыргаттан эмиэ баар буоллаа. Ону умнубут буолуохтара. Ол баар. Кинилэргэ баар гынан баран буоллаҕына кинилэр бу ааһа туох диэххэ сөбүй били сылгыларын кини били маннык сүүрдэргэр диэн скачки диэ ол онно онно буоллаҕына бу кини бу тугуттан оттон били таҥастааһын диэн суох эбит. Олох былыр былыргаттан суох эбит. Тараабаттар игин хептиэ кутуругун ылбаттар барытын ото маннык отходка ыытан иһэр буоллахтара. Биһи курдук ол кутурук били сиэл тарааһына игин диэн дьо ону былдьаһы барта маннык туохтаах дии болдьохтоох суруоктаах эбит. Онон була бу биһи маастардарбыт дигине бу кылынан үлэлиир маастардар бу сырье булалларыгар хэпте дигинэ үрдээх эрэйдээх хэпте барытын ол кэмин кэрдиитин барытын тутуһаан хэпте аны дьоннору булаан отон бэйэлэр хааччыналлар буоллаҕа дии онон булаана дигинэ бу биһиги төрүт били туохпут дьарыкпыт кэллэҕэ дьургаттан хэпте төрүт дьарыкпыт ону була бу биһи сүүрбэ биирис үйэҕэ даже маннык диэн этиэхпин хэпте бу кутурубу кылтан кутуруктан оҥорор бу туохтарбыт буолан креативная экономика уже хэпти билигин араастаан оҥороллор киэргэл боҕото хэлээппэ арааһа хэпти адьа сылтан сыл буоллаана биһи маастардарбыт били да технологиялара оҥорор били туохтара барта хайдан иһэр сөп онон буоллаҕына онтон дьигини хаамай интэриэстэрэ буоллаҕына бу туга ат симэҕэ эптиэ бу туохпут ыҥыырбыт кинилэр биһи ыҥыырбыт технологиятын көрүөхтэрин баҕараллар эптиэ просто көрүөхтэрин арыйан бартын маннык көрүөхтэрин баараллар ол гынан баран барта витрина иһэр турар буола ону була эргиэ дьон көрөллөр а так булаана биһиги тиим эмиэ ыҥыр технологиятын сүтэрбиппит ээ бүтэрэн хэптиэ. Ол, ол гынан баран бу 2000 сыллаахтан биһиги адьас конкурс били фестиваль ыытаммыт Конского бранства диэммит наследие предков диэн улахан фестиваллары ыытаммыт. Ол фестивали булана бу туохха Алтайга ыыппыппыт, эмиэ сүтэрбиттэр этэ хэптиэ. Тываҕа ыыппыппыт уонна Казахстаҥҥа ыыппыппыт сөп. Онон булана бу билигин хэптиэ кинилэр булана биһитини оттон Хаамай үчүгэй предложениелар диэн тугуй диэ. Илэр биһитини эһиил наадам диэн били улахан бырааһынньыктарыгар ыһыах курдук. Ыһыах курдук бырааһынньыктарыгар бу фестивали ыытарга ыҥырдылар. Конского убранства. Онон булан омук боҕото кэлиэхтээх. Ол боппуруоһунан биһи билигин туох оттон маннык үлэлиир бөлөх тэрийэммит уже кинилэри кытта үлэлээн барыахтаахпыт. Өп онон булаана инникибитигэр уже биһиэхэ маннык суол аһыллан, киэҥ суолбутун бу биһиэхэ Күн Дьөһөгөй арыйда диэммит биһи оттон бэйэбит айа сүгүрүйэр бу Күн Дьөһөгөй бүтүөр улахан бу норуот маастардарын аатыттан, сахам дьонун аатыттан улахан махталбытын тиэрдэбит. Наһаа үчүгэй. Онтон уонна бу күн хастында Туймаада ыһыаҕа буолаары турар, маны дьэ улахан бэстибээл ыытыллаары турар Боркут диэн. Пожалуйста, бу туһунан. Тойкут диэн. Э, Тойкут, Тойкут диэн хассын бастакы фестиваль аҕаланар. Биһи бэйэ бу симэхтэр эрдэ былааннаммыппыт, былааҥҥа киллэрбиппит уонна бу дьаһасын аһыллыыта булар. Аһыллыыта булаана бастаан мастердарбыт 9 чаастан кэлэллэр. Онтон уже выставкаларбыт игин уже хаалыммытынан барыахтаахтар. Онтон буллаҕына 3 чааска буоллаҕына открытие буолар. Онно дьэ бары мастердар бары баар буолуохтара. 30 билиҥҥи заявканан 35 киһи киирэн турар оҕолордуун, бу түмсүүлэрдиин 35 өссө мантан киһи баҕара билдиэн сөп курдук. Онно аха участниктар ону малбыт албыт бүгүн барыта барда тойдьуттар игин бары түмсэммит дьэ астын хаҕылыахтаахпыт. Онтон болан 4 чаастан туохпут биһи жюрибыт үлэтин хаҕылыаҕа уонна түмүгэ буоллаҕына 8 чаастан буолар. Уонна ол быыһыгар буоллаҕына 4 чаастан буоллаҕына Алаас амтана диэн чурапчылар түмсүүлээхтэр. Онно ас-үөл бу бэйэбит аһанар түҥ былыргы иһиппитигэр онно аҕалан көрдөрүөхтэрэ. Онно дьон дьон эргэ көрүөн наада. Оннук. Бу Саха сирин сиригэр бары туойдьуттар бэстибэллэрэ диэн буолар буоллаҕа дии. Ол аата бу туой иһити биһи сөргүтэн. Республика иһинэн. Бу былыргы умнуллубут туой иһиппитин бу туой көс иһитэ, үүт иһитэ, ону бу аһанар иһити хаамайтын боппуруос бу хотугу дойдуга ол иһин бу бастаан оннук үөдүйбүт ол иһин биһи тимир игин тимир туос иннинэ бастаан ол туой хаҕаланнаҕа дии ол иһин хаамай түҥ былыргы диэн ону ону хөргүтэрбититтэн биһи үөрэбит көтөбүт уонна өссө хасыһан өссө бу урукку баарын барытын унаһасын хайдах урукку үлэлэринэн эмиэ көрдөрүөхтэрэ хомуллубут үлэлэрэ черепоктар черепоктар диэн аттаналар ол черепоктан хомуллубутун научнай тугун быһааран эмиэ оннук үлэлэр эмиэ быыстапкаҕа баар буолуохтара ону көрүөххүтүн сөп уонна барыгытын ыҥырабын. Наһаа үчүгэй. Күндү ыалдьыттарым Монголия ыһыаҕын туһунан, онто бу туой бэстибээлин туһунан кэпсээбиккитигэр махтанабын. Хайаан даҕаны Сахабыт сирин олохтоохторо Туймаада ыһыаҕар баран бу бэстибээлгэ кыттыыны ылын, көрүн, сэргээн, онотон Монголияны кытары сибээспит өссө да күүһүрэ турдун. Күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас тохтобулга бардыбыт. Быйылгы 2-125 Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл уола аатынан үҥкүү тыйаатырын кэлликтиибигэр күүтүүлээх, долгутуулаах сыл. Бу сыл саха сценическэй үҥкүүтүн төрүттээччи, албан аатырбыт олоҥхоһут, тойуксут, бэйиэт, драматург, РСФСР культуратын үтүөлээх үлэһитэ Саха АССР ускуустубатын үтүөлээх диэйэтэлэ, СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Үлэ Кыһыл Знамята уордьан кавалера Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сыла. Үбүлүөйдээх сылга кини аатын сүгэр тыйаатыр айар үлэ үөһүгэр өрө көтөҕүллэн үлэ бөҕөтүн ыытта. Дьэ ол курдук бэс ыйын сүүрбэ, 21 күннэригэр Сунтаар улууһугар Сергей Зверев дойдутугар ыһыах ыһылынна. Биһиэхэ ол туһунан кэпсикэллилэр ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Ол курдук Саргылана Иннокентьевна Борисова, Сергей Зверев Кыыл Улаатына национальнай үҥкүү тыйаатырын дириэктэрэ, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ уонна Николай Павлович Петров, Сергей Зверев Кыыл Улаатына национальнай үҥкүү тыйаатырын сүрүн дирижера, Арассыыйа култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ. Үтүө күнүнэ. Үтүө күнүнэ. Күнүнэ. Дьэ, Сунтаарга хайдах баран кэллигитий? Сунтаардар хайдах көрүстүлэр? Ыһыах хайдах аастай? Аты биһи театрбытыгар бу сыл саамай сүрүн биир сүрүн тэрээһиннэриттэн биирдэстэрэ былаан быһыытынан бу Сунтаар улууһугар ытык киһи 125 сааһын бэлиэтиир ытык ыһыаҕар кыттааһын хаамай сүрүн тэрээһиммит этэ. Ото биһи онно дьэ күргүөмүнэн да үчүгэй бэлэмнээх бу үс күн бараммыт кыттан кэллибит. Астына дуоһуйа кытынныбыт, туруорбут сылбытын, сорукпутун барытын толорон кэллибит диэххэ наада. Ото Сунтаар улууһа биһигини буоларын да курдук үгэс быһыытынан олус үрдүк таһымнаахтык көссөн, кинилэри кытары бииргэ үлэлээн, уонна бу ыһыаҕы түмүктээн кэллибит. Үчүгэй. Онтон дьэ ыһыах аһыллыытыгар Сергей Афанасьевич үҥкүүлэрэ үҥкүүлэннэхтэрэ буолуо. Бу кэпсэтигэ ыйытыыны биэриэм иннинэ кылгас видеоны көрүөххэйин. Эһиги улахан буоллаххытына, поменяйтесь местами. Миша, тура Эдэр Оҕолор бары выходят, Центровые пошли. Манна кэлэргэр зрительным көстөн ааһарын буолла. Мантан половину. Оттон уонна Сүҥкүүс тохтаахпын. Уопсастыбаннай хамсаан. Күлүмнээтин, алаһа дьиэбит арчыланнын, төрүүр оҕобут төлкөлөннүн. Дьэ, олох Хонтаар ыһыаҕар сылдьан кэлбит курдук ити атмосфератын сүрдээх чиди көрөн аһардыбыт, репетицияттан хаҕалаан үҥкүүлэри быһа тардан көрдүбүт. Дьэ, ханнык-ханнык үҥкүүлэр үҥкүүлэннилэр? Аха, ити үҥкүүлэри этиэхиннэ биһи упсунан үс хайысханан үлэлээн кэллибит диэххэ сөп. Ити открытияҕа сүрүн оруолу толорон да ити Зверев үҥкүүлэрин көрдөрөн уонна туспа кэнсиэр көрдөрөн уонна спектакль премьератын көрдөрбүппүт. Хэб, бу открытие туһунан этэр буоллахха, манна биһиги 6-5 үҥкүү да көһүннэ. Хэп, ити үҥкүү барыта били киирэн, бу манна сүрүн хореограф, туруорааччы хореограф Ирина Ремеевна Абакумова салалтатынан биһи театрбыт били центральная площадка диэххэ дуу, онно үлэлээн, уонна бу Сунтаар улууһун нэһилиэктэриттэн кэлбит оҕо айыммаах улахан дьон били бары түпсэн холобура ити көстүбүт оһуор үҥкүүнү 200 киһи үҥкүүлээбитэ. Аха, онно ити бу туга диэн бэлиэтээн аһыахха наада бу оһуор үҥкүүтүн үс чааһын барытын. Онтон тахха мүнтэлээх үҥкүү. Вот ити олохаамай били дьэ туохтанан реконструкцияланан турбут диэххэ да ити үҥкүүнү олох барытын хайдах баарынан били историческай үҥкүү буолла дии. Дьону бу Хунтаар ыһыаҕар бу үҥкүү театра ортотугар туран уонна үҥкүү театрын тула Сунтаар улууһун бары үҥкүүһүттэрэ мустан тураннарын үҥкүүлээтилэр. Ону таһынан ситим үҥкүү көһүннэ. Бу быйыл бу үҥкүүнү биһиги театрбытыгар кэлэн эмиэ саха үҥкүүтүн үөрэтээччи, харыстааччы, дьаһыдьааччы Сима Петровна Толстякова кэлэн бу үҥкүү реконструкциятын оҥорон дьэ бу манна эмиэ Сунтаар ыһыаҕар кэлэн эмиэ дьон-сэргэ дьүүлүгэр таһаардыбыт. Ол таһынан хотой да хотой хотой үҥкүүтэ таҕыста, батас таҕыста, алгыс таҕыста. Сайылык. Сай, да. Это концертный программаҕа барыта таххыбыта, үҥкүүлэр барыта. Онто ити открытие дьаһамай тикен туттарбыт оттон ити оһуор онно ситим буолар. Икки үҥкүү улаханнык барыта толору көһүннэ диэххэ наада. Наһаа үчүгэй. Ити холобура олох былыргы туга буоллаҕа дии. Сунтаар оһуор редакция. үҥкүүтэ. Аха, олох олох атын буолар диэн ити кырдьык көстөр видеоҕа даҕаны. Үрдээх атын хамсаныылар былыргы ити Сергей Зверев бэйэтэ. Да, итиннэ буона эмиэ туох диэн бэлиэтиэм этэ мин, холобура, биһи театрбыт артыыстара, балет артыыстара идэтийбит үҥкүүһүттэр буоллахтара дии. Ону ити үҥкүү хас да вариана бар. Холобура, ити үҥкүүнү сыанаҕа таххан, холобура, били олох академическайдык эмиэ диби атах төбөтүн тардан, сиһи көнөтүк туттан, да, били, ну, сценическай гына, академическай гына үҥкүүлүөххэ сөп, но бу үҥкүү, оһуор үҥкүүтэ ити Ирина Ремеевна эрдэ саас кэлэн биһи театрбытыгар ити үҥкүүнү оҕолорго методикатын диэххэ, да, то есть хайдах туруктаах үҥкүүлүнүөхтээҕин, бу хас биирдии движение хамсаныы туох да туох суолталааҕын, тугу ханаан тураннар, тугу толкуйдаан тураннар үҥкүүлүөхтээхтэрин, дьэ били барытын олох турук үҥкүүтэ, ол оннуттан биһи бу Биһиги саха үҥкүүтүн харыстааччыларбыт, сайыннарааччыларбыт кэлэннэр үлэлэһэннэр олох тиийдэ дии саныыбыт. Биһиги биһи артыыстарбытыгар, ол иһин кинилэр толороллоругар, онно бу кинилэргэ олох улахан чиэс, онно эмиэ бэлиэ диибин, то бу ыһыахха хаамай бэлиэ күҥҥэ тиийэн толорбуттара дьолох кинилэргэ үлэрин тухары хаалар буоллаа дии. Онон дьэ бу ыһыахха кинилэр бу үҥкүүлэр хайдах курдук норуот үҥкүүлэрэ хайдах толоруллуохтаахтарын образец курдук көрдөрдөхтөрө. Холобур буолар буолла. Да, холобур. Үҥкүүгүт бу үйэлэр тухары дьаһыдьаччылар. Да. Онтон онутун хаамай спектакль премьерата буолла. Аха, спектакль премьератын биһиги 19 чыһылаҕа. Биһи ары эрдэ тиийбиппит. Тон эрдэ тиийбит буола тиийэн ол, конечно, то репетицияларга кыттыахтаах дебит, да, билит открытие инкенера тонна хаамай өссө биир дьэ сүрүн сылбыт сорукпут бу кыл уола 1904 сыллаахха да суруйан хаал кэпсээн этэн хаалларбыт сүппүт диэххэ сэдэх диэн ааттыыллар дии сэдэх олоҥхотун биһиги олох биллэр билиҥҥи биллэр режиссербут Сергей Станиславович Потапов кэлэн биһи театрбытыгар туруоран бу олоҥхону пластика нөҥүө хамсаныы нөҥүө үҥкүүнэн дьүһүйүү диэн олох атын саҥа форманы көрдөрөн дьэ 19 чыһылаҕа киэһээти чаастан биһиги Зверев аатынан центрга дьэ Сунтаар улууһун олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар дьөдьүүллэригэр таһаардыбыт. Наһаа үчүгэй. Сүрдээх үчүгэй буолбут буолуохтаах. Сергей Потаповка эмиэ бэйэтэ сонун дии. Үҥкүүнэн туруоруута эмиэ киниэхэ. Да, Сергей Потапов онно да киниэхэ бу өссө ордук суолталаах дии саныыбыт. Тутахына кини бэйэтэ быйыл да юбилейдаах сыла, ону тэҥэ бу биир дойдулаахтарыгар баран маннык премьералаабыт. Отон зритель мнение арааһынай. Тоол гынан баран биир этиэххэ наада, олох интириэһи татта диэн киһи олох этиэх тустаах. Ото ону биһи күһүн бу спектаклы туохха маны Дьокуускайга премьералыахпыт. Уонна бу спектакль урутата диэн Николай Павлович этэҕин да тойугу уонна Николай Павлович тылы биэриэххэ. Туох диэн балар була. Биһиги бу Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола аатынан үҥкүү театра буолуоҕуттан ыла 5 сыл буола балабыт. Кини билиэгэр эбэһээтинэ Хунтаарга кини дойдутугар бараммыт үлэбитин көрдөрөн уонна кини айымньыларын сүгүргэтэн хаҥалыы наар оҥоробут хаҥа спектакльлэри. Ити эттэххэ Сергей Потапов икки спектакль биһи театрбытыгар. Бастакы спектакль Оргуһахтаах кыыс диэн этэ. Эмиэ Сергей Зверев айымньытынан. Уонна бу Кыыс Кыдаана диэн олохабыс саҥа эмиэ Сергей Зверев айымньыта. Биһи театрбытыгар түөрт улахан спектакль бар. Ити Оһортос диэн Василий Зырянов, Василий Алексеевич Зырянов диэн биһи саха композиторбыт хоруйан турардаах. Вот, ону таһынан Аргуһахтаах кыыс Сергей Потапов турурута уонна Хара саһыл Хара саһылы ким Николай Михеев композитор хоруйбута уонна Кулустай Берген диэн Воробьев, Игорь Воробьев диэн Санкт-Петербург профессора, композитор хоруйан турдаах. Онон түөрт улахан спектакльлаахпыт бу күҥҥэ. Оннуттан биһиги буолла. Онно үҥкүүлэрин барытын бу Василий Алексеевич Зырянов Сергей Звереви кытта бииргэ үлэлэһэ дьыбыт. Дьаархаҥҥа олороннор, ол үлэлэһэ дьоннор бу нотатын барытын кини хаалларбыт эбит. Онон бу саха дьоно сэргэтэ особенно Сунтаар олохтоохторо билиэхтэрин наада, что Сергей Зверев үҥкүүтүн матыыптара, үҥкүүтүн матыыптара, музыката бу Василий Зырянов хаалларбыт буолан биһи ону ыламмыт нотаны ыламмыт тиһэммит партитура оҥорон бу үс дисканы таһааран кинигэни таһааран туох барыраларын үҥкүүлэрин барытын таһааран те билиҥҥээҥҥэ дылы ол 13 үҥкүү диэн биһиэхэ баар так 13 үҥкүүнү биһи репертуарбытыгар баар но сүгүргэппит бу юбилейинэн хэбэстэн Бу 5-6 үҥкүүнү биһи хаҥаттыбыт. Сөргүтэн. Сөргүтэн. Ну, оттон ыһыах барыта тыыннаах доҕуһуолунан, кыл саха, кыл саха оркестр, ити Анна Ивановна Томская бу кыл саха руководителя Сунтаардары кытта үрдээх үлэлээн ити саҥа үҥкүүлэрин хамсаныыга оҥорорго музыкатын барытын тиһэн оҥоруута уонна оттон миһаныахпар быйылгы быйылгы бу ыһыахха биһи сүрүн оруолу оонньоотубут диэххэ наада үҥкүү театра, потому что ити үөһэ турар айыылартан хаҕалаан барыта биһи оркестр артистара турдулар, кыл саха доҕуһуола, оркестр доҕуһуола, үҥкүү, онон толору бу ыһыах сценарийа барыта толору үҥкүү театра улахан оруолу оонньоото. Көмөлөстүбүт, көмөлөһүөхпүт даҕаны буолла иннибитигэр. Мин манна бэри гынабын бу кыскыдан туохха спектакльга тугунан барар били тыыннаах доҕуһуол диэн хэп. Ол аата буолна тойугунан икки киһи тойуктуур кыстах ол уонна бу кыл саха эмиэ доҕуһуолунан сеп. Ону булана эмиэ туох диэн этиэххэ наада. Бу тыыннаах доҕуһуолу Сунтаар олохтоохторо Да. Тойуксут Айсен уонна Ата ким этэй кыыс Ньургуяна. Ньургуяна диэн да бэйэлэрэ Сунтаар. Эмиэ бэйэлэрэ Ну сразу билох биир икки күн иһигэр бу спектакль бэйэтэ эмиэ тут импровизация диэххэ эмиэ хөп. Тута хоһуйуу. Ол ата кинилэр тылларын өстөрүн бу балет артыыстара ну пластиканан хамсаныынан көрдөрдөхтөрө дии. Ол иһин били барыта тыл дорхоон уонна хамсаныы били бииргэ олох аныгылыы атын хамсаныы дьэ бииргэ били холбуу сөп түбэһэн дьэ интэриэһинэй били көстүү буолла диэн бэлиэтииллэр көрбүт дьоннор. Онно биһи ол Сергей Зверев айымньылара вообще Сергей Афанасьевич Зверев российскай масштабтаах киһи диэххэ наада. Улахан бу саха эрэр буолбатах Россия норуота. Онно биһи улахан кылаат эмиэ киллэрбиппит, потому что кини спектакльлэрэ, кини музыката биһи арҕаа бардыбыт даҕаны бартыгар толорон, кини спектакльлэрэ барыта Москваҕа, Санкт-Петербурга туохха бартыр толорбут биһи толордохпут дии. Ону бу последний спектакль Кыскыдаан ити ол Балтийский туохха бар фестивальга барыахтаах. Российский дом фестивальга барыахтаах. Иннигинэн уоннаттан кини айымньылара диэн тас сыалай олох муора буолла. Онно биһи үөрэтиэхпитин наада, билигин кини музыкатыгар киириэхпитин наада, кини тойуктарын күүскэ үөрэтиэхпитин наада, ырыаларын, үҥкүүлэрин арый бэттэх хос үөрэттибит, но өссө даҕаны үлэбит киэҥ буолла дии. Онон өссө да үөрэтиллэрэ элбэх. Өссө да үөрэтиллэрэ элбэх. Били дьону кытта кэпсэттэххэ бараһадьан били биһи Элгээйигэ музейга бара сылдьан, түмэлгэ бара сылдьан көрсөн, кэпсэтэн истэххэ аайы уопсанан туох эбит. Билиҥҥээҥҥэ дылы талаана барыта били хитэри арыллан иһэр, арыллан иһэр, то есть били үөрэтэргэ олох киэҥэ куйаар, киэҥ куйаар түгэҕэ көстүбэт били талааннаах кырдьык сүдү киһи эбит диэн дьэ бу бара сылдьаммыт өссө ону бигэргэтэн кэллибит. Туотаххына били Анна Ивановна сылдьыбыт тэрээһинигэр хомус да хомус оҥорор эбит диэн бу эмиэ уус быһыытынан эмиэ дьэ биллиэн сөп эбит диэн эмиэ ити курдук, то есть кини били туга талаана да баһылаабыта олох тахсан иһэр эбит. Үөрэтэбит. Ну үөрэт үөрэтиэххэ наада онон Үөрэтэн уонна кини сүдүк Россия таһааран этэргэ дылы дьоҥҥо сэргэҕэ тарҕатан оннук үлэһиттэхпит тибиһет. Өссө сөргүтүүгэ холобура быйылгы сылга туох өссө үлэ бартай, онутан барыахтааҕый? Аха. Отон сөргүтүү бу театрга туопсайынан олох били нуччалыы эттэххэ непрерывно бара турар диэххэ сөп. Оннук да бу театр сүрүннүүр үлэтэ буоллаа дии. Кини дорхоонун, кини хамсаныытын, кини тылын-өһүн илдьэ сылдьыахтаах, дьиҥин илдьэ сылдьыахтаах уонна араас билиҥҥи современнай формаларынан да технологияларынан бу цифровизацияны туһанан араас билиҥҥи бар туох бар инструменнары барытын туһанан холобура биһиги хайыннарыахтаахпыт. Ол Били тугун төрүтүн билэр буоллахпытына, биһи дьиҥ тугун билэр дьыбыкыдьык кини бу эппитэ бытылын өһүн барытын хамсаныыта маннык этэ, этэ диэн олох билэр буоллахпытына, чахчытын билэр буоллахпытына, биһи итини сайыннарарбытыгар улахан били тугу көрсүөхпүт суоҕа, ырахаттары көрсүөхпүт суоҕа диэн. Ол биһи уларытан аныгы көрүүнэн даҕаны уларыйан турдаҕына, кини ол сүтэн хаалбат диэн да аха отуонна бу бу спектаги биһиги бу эппитим курдук маны Дьокуускай көрдөрүөхпүт уонна бу 35 аан дойдутааҕы театральный фестивальга Сергей Потапов илдьэн да көрдөрүөхтээх диэн былааннанабыт. Театрга ситиһиилэри баҕарабын, өссө даҕаны көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, ыһыах история чахчыларыгар олоҕуран диэн тиэмэҕэ Сергей Уланович Назаровы эмиэ хос ыҥырдыбыт. Сергей Уланович биһиэхэ Саха сиригэр ыытыллыбыт уонна ыытылла сылдьыбыт экспедициялар тустарынан кэпсэтиигэ кыттан барбыта. Онно ыһыах туһунан кэпсээн, көрөөччүлэр болҕомтолорун сүрдээҕин тарпыта. Ол иһин Сергей Ивановиһы бүгүн эмиэ хос ыҥырдыбыт. Үтүө күннэн! Үтүө күннэн, көрөөччүлэр! Дьэ, ыһыах тематыгар кэпсэтэн иһэммит, уубутугар хаарбытыгар киирэн иһэммит, түмүктэнэн хаалбыта, бэйэбит да соһуйан хаалбыппыт, кэпсээҥҥэ ылларан олороммут. Дьэ, салгыы кэпсэтиэххэ. Бу экспедиция 16 үйэҕэ буолан ааспыт. Өссө төгүл көрөөччүлэргэ санатан ааһыахха, бу экспедиция туһунан уонна кэпсээммитин саҕалыахха. Бу экспедиция 1785 1794 сыллардаахха буолбут. Саха сиригэр бу Сибииргэ осенин кэлээдьибиттэр. Бу тойонноро Джозеф Биллинстин эбит, командор диэн ааттаах. Ол кэлэригэр дьиҥинэ эдэр киһи эбит, сүүрбэһэттэлээх эрэ. Сүүрбэһэттэлээх киһини бу Екатерина Вторая укааһынан дьэ ыйааҕынан бу Сибииргэ экспедиция тэрийиэххэ диэн экспедиция ыыппыттар. Манна бу барыта үөрэхтээх дьоннор кэлбиттэр. Ботаниктар, географтар, картографтар, даже астрономнар кэлэ сылдьыбыттар. Долгота, широта иһин быһаараллар эбит, онно специальный прибордардаах, расчет таһатыыр дьоннордоох, инженердэрдээх кэлбиттэр. Специально бу Саха сирин да Сибиири үөрэтэ кэлбиттэр диэн. Ол онно биир главатыгар бу сахалар туһунан хоруйбуттар. Оннук суруйуу ханна да суох. Бу холобура бары истэр ити источник оҥостор Серышевскайбыт буоллун, ити Йохарсеммыт буоллун, Маак буоллун барыта ити сильнэй дьоннор. Ол аата бэлэмэ суох дьоннор просто. Онтон бу дьоннор испитиэннэ дьэ бэлэмнэнэн кэлбит дьоннор. Онон бүгүн бириэмэбит кылгаһына сибээстээн эмиэ бу суруйуулара элбэх. Онтон бу ыһыах туһунан кэпсиэм. Бары билэрбит курдук бу ыһыах бу дьэ бу билигин ыһыахтыах аһыйдыбыт. Ону бастакытынан мин арыычча ыраахтан хаҕалыам. Бу кулун тутар диэн ыйбыт баар. Кулун тутар диэн элбэх киһиэхэ билигин боппуруос үөскүүр. Кулун тутабыт, ол аата хайдах диэн. Үгүс дьон бу кулун төрүүр дии саныыр. Ол гынан баран кулуммут арыычча эрдэлиэн сөп, арыычча хойутуон сөп. Именно билигин бу кулун тутар биир күнүгэр кулун төрөөн барбат. Ону манна суруйбуттар эбит үчүгэй баайдык. Бу сахаларга үс диэн сакральнай сыыппара. Билигин холобура бу былыргы ыһыах иэрэ-туома бу күн өрөгөйүгэр. Ол аата билиҥҥини ыллахха бу 21 бэс ыйын 21 күнүгэр буолар. Күн хаамай өрөгөйдөөн турар кэмигэр. Ол онтон төттөрү үс ыйаахтаха дьэ бу кулун тутар билиҥҥини 21 күнэ буолар. 22 күнэ. Ол онтон ылата кымыстарын бэлэмнээн бараллар эбит. Ол аата кулуннарын тутан хаһааҕа туспа хаайаннар дьэ биэлэрин ыан бараллар уонна кымыстарын мунньан бараллар. Онно эппиттэр күҥҥэ иккитэ ыыллар диэбиттэр уонна ол ыыр кэмнэригэр дьэ кыратык эмтэрин ылаллар уонна дьэ хаһаанан иһэллэр диэбиттэр. Онно богатые якуты изготавливали до 500 анкеров молока диэбит, ну кымыса диэбиттэр. Анкер диэн бу староанглийскай мера эбит. Англичаннар буолла бэйэлэрин мераларынан барда литеринэн иһин суруйбаттар былыргы дьон. Анкер диэн билиҥҥинэн 34 литр эбит. Ол аата 34-дү 500-кэ төгүллээн көрдөххүнэ, уһатта тонна таххар. Уоһэтти туоннаны хайдах даҕаны бу биир-икки, чэ биир да ыйынан сатаан бэлэмнээбэккин. Уоһэтти туонна кымыс диэн баһаам ээ. Ити ону бу үс ый инниттэн бэлэмнээн бараллар эбит. Ону боростуойдук уоттаан көрдөххүнэ бу күҥҥэ иккитэ ыатаххына биэҕин өссө кырата кэмтэрэҕин, хайыгын уоттаан көрбүтүм примерно балтараа сүүсчэкэ биэни хас күн аайы ыаххын наада оччону бэлэмнииргэр. Ол аата Элбэх эбит. Элбэх. Ол аата былыр даҕаны бу улахан ыһыахтары сэниэ дьоннор, баай дьоннор тэрийэллэр. Ыһаллар. Ыһаллар. Ону аны биир интэриэһинэйбит диэн бу ыһыах диэн тылбыт баар. Бытта. Ыһыах диэни биһи билиҥҥи өйбүтүнэн бу кымыһы ыһабыт, үрүҥ илгэни ыһабыт дии саныыбыт. Ону буквально өйдүүбүт биһи. Бу сиргэ ылан хамыйаҕына маннык ыһабыт дии саныыбыт, сири аһатан диэбит курдук. Оннук буотах эбит. Былыр-былыргаттан бу үрүҥ ас, уосанан ас күндү былыргы киһиэхэ. Мээнэ сиргэ хонууга ыһа сылдьыбаттар эбит. Онон бу дьоннор идиэйэлэрэ диэн былыргы мындыр дьоннор это билиҥҥи тылын эттэххэ приятное с полезным диэн баар диэ. Туһалааҕын уонна дьиҥнээҕин булан оҥостоллор. Саха мындыр, өрө өйө өркөн диэбиккэ дылы. Онон былыргы дьоннор дьэ бу кымыс иһэннэр ол алгыстаах кымыһы истэхтэринэ дьэ бу үрүҥ илгэ киирэр диэн өйдөбүллээхтэр. Ол аата бу ыһыахтарын кэмнигэр ол дьэ 117 тонна кымыстарын дьэ ол бары мунньустан олороннор иһэллэр, буолна иһэллэр, ким төһөнү кыайарынан. Ол алгыстаах кымыһы дьэ истэххинэ, дьэ бу эйиэхэ дьэ бу айыыларын, иччилэрин, өбүгэлэрин туох баар үчүгэй алгыстары тыллара эйиэхэ киирэр диэн итэҕэл. Иҥэр диэн буолбут. Иҥэр диэн итэҕэл. Онтукабыт ити ыһыах диэн буолбут. Аны ыһыаҕы холобура биир буолан, или икки буолан, уонча да буолан ыһыах ыспаккын. Элбэх буолуоххун наада. Оччотугар дьэ дьиҥнээх бу сакральнай диэбиккэ дылы онтугута тиллэн кэлэр. Чэ, бу церемонията былыргы ыһыах ураһа иттэ хааланар эбит. Ураһа иһигэр эрдэттэн бэлэмнэнэллэр, бу саламанан киэргэтэллэр диэн хоруйбуттар уонна ураһа аана бу обязательно илин диэки буолар былыргылар киэнэ. Оннук. Илин уонна манна аҕыс кырыылаах оллоонноохтор быһалаах. Тоҕо аҕыс кырыылаах диэтэххэ маннык алгысчыт ол оллоонун эргийэ сылдьар маннык. Биир биир даҕаны алгысчыт оннук оллоонун маннык эргийэ сылдьан алгыс эппэт. Илин диэки турабыт, айыыларбытыгар бу үрүҥ аар тойоммутугар этэбит, онон бүтэбит. Умнуллан хааллаҕа дии. Умнуллан хаалбыт. Онон дьэ билигин бу дьоннор этиилэригэр олоҕуран кэпсээтэххэ манна холобура бу дьоннор баар сыыһа көрбүттэрэ буолуо диэн эмиэ санаа кэлэр гынан баран сүүрбэ сэттэлээх киһи ол хоруйан сымыйалыы турбатах буолуохтаах. Ол хас эрэ 400 сылынан бу сахалар барахсаттар буккуллуохтара диэн оннук санаата суох буолуохтаах дии саныыбын бастакынан. Иккиһинэн манна бу хартыына баар. Ол хартыынаҕа көрдөрүллэринэн бу кинигэттэн бу хартыына буолбатах, бу атын. Бу экспедиция хартыынката буолбатах, бу атын хартыынка. Куйаар хитимиттэн булбутун. Куйаар хитимиттэн булбатым, но манна хоруллубукка бу сөп түбэһэр уруһуй. Майгынныыр эбит аха. Майгынныыр. Бары ураһа иһигэр олорор. Таҥастара, хаптара, бэргэһэлэрэ, туттуулара, хаптыылара бу барыта сөп түбэһэр бу манна хоруллубутка. Чороонноох уонна онтон үрүҥ илгэ тохтон. Да, бу көрөргө көрдө бу илиитин иһинэн кутаторо кымыһын уотугар. Маннык утары тохпут де. Бэйэтин бу былыргы дьонно маны илиилэрин истэринэн куталлар маны. Аа, олох таһыгар туту. Маннык ыспаттар. Аа, маннык иннигэр туппут. Аны тажиибэтэ диэн бу ураһа иһиттэн барыта көрөргө курдук манна бу эр дьоннор эрэ бааллар. Дьахталлар, оҕолор хуохтар манна. Өйдөөн көрдөх. Ол онно бас-көс дьон эрэ киирэллэр эбит. Манна улахан ойуун диэн киирэр, манна өйдөөн көрдөххүтүнэ манна көстөр ханна олороро. Чыннаах хааннаах дьоннор олороллор. Аха, оҕонньор диэн киирэр. Билин оҕонньор диэни кыдьа хаалбыт киһи курдук саныыбыт. Былыргылар бу оҕонньор диэммит сиэри-туому тута сылдьар барытын билиини иһирдьэ сылдьар кыдьаҕас это кыдьаҕас диэн буолбатах. Билиилээх киһини ааттыыллар эбит. Сааһыттан тутулуга баар биэһинчилээх буолун, баар сэттэ уончалаах буолун, оннук диэн суох эбит. Оннук диэн хоруйаллар иннэ. Онно диэн именно бу оҕонньор диэн кимин манна быһааран хоруйбуттар. Ити холобура олох былыргы англия тылынан суруйдахтара дии. Ону эн хайдах тылбаастаатын? Оттон хайдах диэн бу манна ширива староанглийский текст диэн. Ону бу боростуойдук ылан Google переводчигынан копировать ставить диэтэххинэ булбат. Атын букулла хаалар. Ону барытын илиигинэ хоруйуохха наада бу. Арах буквалара бу билиҥҥи шрипка эппиэттэспэт буквалар. Ону көннөрөҥҥө хоруйан бараҥҥын дьэ бөрөбөттөтөхө бөрөбөттөн. Дьэ бу ыһыах иэрэ туома хааланна. Онно дьэ бу бас-көс улахан ойуун киирдэ, кыра ойууттар оҕонньор киирдэ, алгысчыт киирдэ уонна аҕа баһылыктар киирэллэр. Уонна дьэ бу кымыс кутааччы биир-икки уол киирэллэр эбит. Аны алгысчыт диэни улахан ойуун бэйэтэ аныыр. Хас сыл аайы уларыйа сылдьар эбит онтугалара. Эн холобура үйэн сааһын тухары алгысчыт диэн онно суох эбит былыргыларга. Идэ суох. Идэ суох. Тоҕо диэтэххэ, былыргы дьоннор итэҕэллэринэн бу алгысчыт киһи ыраас киһи буолуохтаах диэн. Туох даҕаны буруйга түбэһэ сылдьыбатах, дьоҥҥо сымыйа туоһуну биэрбэтэх, бу ыйга, бу халлаан ыйынан көрдөххө, бу ый иһинэн өлбүттээхтэргэ сылдьыбатах ыраас киһи диэн. Онон бу былыргы дьоннор бу сыыһа туоһуну биэрэбит дии били дьон барыта барыта да буолбатар элбэх киһи бу сымыйанан кэпсиэн сөп. Былыргыларга ол Олох туох эбит, бобуу диэбит курдук, накаас диэбит курдук. Буруй диэн. Буруй. Ол оннук эппит киһини, хэмийэнэн туоһу биэрбит киһини үйэтин сааһын тухары бу тыл этэри хотон кэбиһэллэр эбит. Эн алгысчыт по жизни ытаан буолар кыаҕын суох, тугу эрэ кимиэхэ эрэ хымыйа. Ол иһин сахаларга оннук хымыйалыыр иэн диэн сиэр-туом хаалбатах. Боростуойдук бу быһаараллар эбит. Бу эн сымыйаны эттин, үйэ саас тухары сытан алгыс эппэккин диэн бүттэ. Суолуҥ хабыллан хаалар. Ол иһин бу тыл этиттэрээри гыннахха киһи долгуйар диэ. Бу мин да долгуйа олоробун, бу өйгү сааһын сааһыланан бараҥҥа дьэ тугу кэпсиэхтээххин кэпсиигин былыргы дьоннор эмиэ оннук. Алгысчыт диэн эмиэ ол дьэ бу киһи этэрин иннинэ бу улахан айах чорон диэҥҥэ кымыс куталлар. Уонна дьэ тылын этиэн иннинэ маннык өйүн сааһынан биир-икки мүнүүтэ маннык тохтоон турар эбит, чороонун көтөҕөн баран. Онтон дьэ бу холобура бу илин диэки көрөн турда уонна дьэ хаҕалыыр. Дьэ бу бастакылара бу аар тойон диэбиттэр. Ону аар тойон диэн только үрүҥ аар тойон диэбэтэхтэр, просто аар тойон диэн. Онон аар тойон диэтэххиттэн бу улахан куйаары барытын халайан олорор туох эрэ күүс диэн аныыллар быһыылаах. Онтон иккиһинэн бу илин диэки ол аар тойоҥҥо эттэ, онтон бу диэки кэлэн баран, кырата хайыһан баран күн күбэйэ диир эбит. Күн күбэйэ хотун диэн. Билин күн күбэйэ хотун диэн ким да эппэт. Былыргы дьоннор бу күн бүтүн күн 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 күбэйэ диэн ааттыыллара быһыылаах. Онон ити бу холобура ийэлэрбитин эмиэ күн күбэй ийэм диибит дии. Ол онтон хаалбыт буолуон сөп. Онтон бу аҕаларбытын аҕа диибит, халлааммытын эмиэ бу аҕа халлаан диибит, ийэбитин ийэ диибит холобура. Онтон дьэ бу салгыы баран иһэн бу соҕуруу диэки хайыста уонна дьэ бу айыыларбыт билигин дьэ баар айыыларбытын барытын ааттыыр. Айыыһыт, Иэйэхси, Дьөһөгөй, Сүн Дьааһын, Аан Алахчын, Хотой Айыы. Ити иччилэр ааттара барыта киирбит. Бу айыылары этэбин. Айыылар аттара. Айыылар аттара барыта бу хара суорун, харыһа суолун, улуу суорун, Билгэ Таҥха хаан, Одун Биис Чыҥыс хаан диэн барыларын ааттаан этэллэр. Холобура эн ааттаан эттин даҕаны бу ааттаһыы диэн буолар. Бу көрдөһүү уонна ааттаһыы диэн ити отличие атын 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 ол эбит. Холобура эн кимиэхэ эрэ ааттаатаххына аатын ааттаатахха бу ааттаһыы диэн буолар. Оттон аатын билбэккэ эрэ холобура уважаемый диэтэххинэ бу көрдөһүү буолан хаалар. Аатын аакка. Онтон дьэ бу айыларбытыгар барытын дьэ бэйэтин тылынан эттэ дьэ бу ыытар илгэҕит уостубатын иһин диэбит курдук. Дьэ бэйэтин тыллар онно манна ханнык конкретно тылларын хоруйбатахтар англичаннар өйдөөбөттөр. Онтон дьэ бу архаа диэки хайыста, архаа диэки хайыһан туран дьэ манна этэр эбит. Бу переводчик это переводчик был. Бу дьоннор туох диэн 27 племенам воздушных душ диэбиттэр. Ол аата биһи өйдөбүлбүтүнэн 27 иччилэр. Биһи бу сүгүрүйэрбит, айыыларбыт, иччилэрбит, өбүгэлэрбит. Абааһыларга биһи сахалар сүгүрүйбэт дьоммут. Хотя билэбит. Ол аата бу Тэрис кинигэтигэр бу сүүрбэ сэттэ ровно ааспыкка ылан көрбүтүм 27 иччи аатын суруйбут эбит Тэрис кинигэтигэр. Дьэ ол иччилэр ааттарын эмиэ барыларын ааттаан дьэ ити этэбит билигин холобура Байанай там Аан Алахчын Хотун иһин диэн ити бырдьа бытык хатан тимир иһин ити уоттарбыт дьэ иччилэрбитин барытын ааттыыбыт ааттыыллар эбит дьэ уонна эмиэ көрдөһөллөр ааттаһаллар диэбит курдук эттэ онтон дьэ бу хоту диэки кэллэ хоту диэки маннык дьэ холумтанын ол оллоонун эргиэмэ хоту диэки көрөн туран манна эппиттэр бу восьми племенам нижней ямы диэн хоруйбуттар кинилэр ол хайдах өйдүүллэринэн хоруйдахтара диэн ону нижней ямы диэн бу аллара дойду айыыларын хоруйаллар эбитэ дуу онтубут умнуллан хаалбыт эбитэ дуу туох эбитэ дуу пока билбэппит и душам ушедших колдунов диэбиттэр Тобо уже өбүгэлэрбит сылдьаллар. Улахан ааттаах өбүгэлэрбит, улахан ойууттарбыт диэбит курдук кырдьаҕас дьоммут. Баран хаалбыт урукку холобура бу Одун биис Чыҥыс Хаан диэбит курдук ити былыргы дьоннор буолла. Ол оннук дьоннор ааттарын эмиэ ааттыыллар, этэр, эмиэ бэйэтин тылынан. Ити көрүгү курдук үс эйгэни кытта иллэһии-иэлэһии барда. Айыылар, иччилэр, өбүгэлэр. Биһиэхэ билигин бу айыыларбытын ааттыыбыт, иччилэрбитин өбүгэлэрбитин ким да ааттаабат. Онно өссө бу архаа диэки көрөн туран ынахсыт айыы диэн баар эбит. Онно эмиэ сүгүрүйэллэр. Ынахсыт айыы диэн бу киһи айыыларбыт диэн оттон нууччалаатахха пантеон божеств диэн буолар буоллаҕа. Ол онно бу ынахсыты онно киллэрбэтэхтэр. Бу айыыһыт, иэйэхсит, онно ынахсыт диэн суох диэх холобура. Ол иһин бу холобура бу айыыһыппыт иэйэхсиппит дьоннорго сыһыаннаах диэн буолара буолуо. Онтон ынахсыт диэн бу сүөһү айыыта диэн. Ол сүөһү айыытыгар этэллэр эбит бу онно эппэтэхтэринэ дьэ бу сүөһүбүт сүөһүлэри ыалдьар от үүммэ диэн диэн өйдөбүллээхтэр эбит ол дьоннор. Ол обязательно ынахсыкка этэллэр эбит. Уонна төттөрү дьэ бу илин диэки кэллэ. Уонна кэлбитин кэннэ улахан ойуун киниттэн бу кымыстаах чороонун ылар. Онно бэйэтэ этэр, бэйэтин тылынан дьэ бу аар тайаан, күн күбэйэ айыыһыт, иччилэриин диэн, өбүгэлэр диэн бэйэтэ эмиэ кылгастык этэр. Уонна былыргы дьоннор манна көрөргө курдук бу барыта бэргэһэлээх дьыллар. Бу дьикти баайа бэргэһэлээхтэр. Билигин манна бэргэһэни кэппэппит. Ол гынан баран былыргы дьоннор кэтэллэр эбит. Ити манна ити Йохальсен диэн киһибит Этэ дуо, ким этэ дуо? 1902 сыллаахха бу ыһыах иһэрин-туомун оттон туох театрализованное представление курдук оҥорбуттар, онно хаартыскатыгар бу маннык бэргэһэлээх дьоннор бааллар. Ол аата 1902 сыллаахха диэри маннык бэргэһэни кэтэ сылдьыбыт эбиппит. Бары инник бэргэһэлээхтэр. Дьэ уонна ол улахан ойуун алгыс эппитин кэннэ бэргэһэтин устан маннык үстэ хапсынар эбит маннык. Уруй, уруй, уруй диир. Онон бүтэр. Дьэ уонна ол алгыс түспүт кымыһын дьэ дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаараллар эбит барытын. Биирдии-биирдии көтөҕөн таһаараннар ити бу сирии иһит диэн манна кымыс ыйыыр Улахан симиир иһит. Оо, сири иһит диэн манна икки баҕана баар дии манна. Баар аха. Ол онно бу кымыспытын кымыстаах ол симиирдэрбитин баайар иһит. Ол онно баайаллар эбит Дьэ уонна бу былыргы дьоннор маны төбүрүөннээн олороллор диэн хоруйбут. Ол аата полукругом диэбит курдук. Уонна дьэ бу күн диэки хайыһан бараннар дьэ бары аһааһын сиэһин буолар. Аны дьиибэтэ диэн бу эр дьоннор бу уҥа өттүгэр холобура туспа олороллор, дьахталлар туспа. Оҕо-уруу туспа манна эмиэ дьахталлары кытта. Бу өттүгэр эр дьоннор эрэ олороллор. Манна дьэ бэйэлэрэ аһыыллар, сииллэр, күрэхтэһэллэр. Балар эмиэ дьэ үҥкүүлүүллэр, оһуохайдыыллар, түөтэлэр. Тус-туспа. Тус-туспа. Дьэ уонна күрэхтэһии буолар эбит, күрэстэһии. Бу күрэхтэһии диэҥҥэ эмиэ биир дьикти дьыала баар эбит. Билигин биһи күрэхтэһиилэрбит барыта приз, туох эрэ подарок иһин буолан хаалла. Ким эрэ массыына үүйээрэ, ким эрэ хаччы үүйээрэ. Төһөнөн аныгы олох сиэринэн буоллаҕа. Аныгы олох сиэринэн ити это бары билэрги буолуо ити түүр омуктарга Эрдинские игры диэн баар. Баар. Ото күрэхтэһэллэр эмиэ. Онно эмиэ ол туох оттон күрэхтэһэллэр уонна туох атыы эргийэн барар эбит ол кэмҥэ. Онно кинилэр сиэрдэринэн даҕаны биһи сиэрбитинэн Бу күрэхтэһэ таарыйа эмиэ бу приятное с полезным диэбиккэ дылы бу холобура дьэ бу приятное с полезным бастаан бу кымыспытыгар алгыс түһэрдибит, ону истибит, дьэ бу үрүҥ илгэни иҥэриннибит, онто тахан күрэхтэһэллэр. Мээнэ күрэхтэспэттэр эбит. Былыргы дьоннор мээнэ-мээнэ хас күнэ күрэхтэһэ дьыбаттар, ол ыһыахха эрэ мунньустан күрэхтэһэллэр эбит. Ону дьиҥнээх смыслын бу манна хоруйбуттар. Только манна чуокка хоруйбатахтар гынан баран киһи ол иһин удумаҕалдар киһи өйдүөн сөп. Холобура бу биһиэхэ туох диэн баар дии ытыс үрдүгэр түһэрии диэн. Онтукабытын умнан кэбиспит тугу уйалаата диэн. Билиҥҥинэн бу чиэс бочуот курдук саныыбыт. Ол гынан баран былыргылар оннук диэн буолбатах эбит. Бу күрэс через күрэхтэһиннэрэн уһулуччу киһини талаллар эбит. Холобура биир киһи ол мас тардыһан дуу, хапсаҕайдаан дуу, сүүрэн дуу холобура икки-үс көрүҥҥэ кыайан кэбиһэр. Онно былыргылар бу итэҕэллэринэн быйан икки харахтаах, икки илиилээх, икки атахтаах киһи мээнэҕэ кыайбатын диэн буолар эбит. Эн биир бу эн икки илиилээххин, икки атахтааххын, уонна биир төбөлөөххүн диэбит курдук уонна хайда барыларын кыайан иккитэ үстэ диэбит курдук икки көрүҥҥэ кыайан кэбистин дииллэр эбит. Уонна улахан ойуун бу киһини ыҥыран ылар уонна манна дьонун сэргэтин диэн туруоран баран тыл этиттэрэр. Этиттэрии диэн тылбыт ити сылдьар эбит. Билин өлбөх киһи буккуллар бу этитии уонна этиттэрии диэн. Дии? Этитии уонна этиттэрии диэн ити атын-атын тыллар эбит. Этитии диэн холобура эн бу дьэбээн түһээн көрөҥҥүн да туора көрүүлэнэҥҥин да онтугун дьоҥҥор кэпсээтэххэ ол этитии диэн буолар. Онто этиттэрии диэн бу бар дьон эйигин талан ыланнар, дьэ ол тыл этиттэрэллэр. Этиттэрэллэр диэн ол аата этиттэрии диэн бу атын дьикти баайда. Саха тыла барыта дьикти баайда. Этиттэрии уонна холобура бу биһи кэпсэтэ олоробут дии, биһи саҥара олоробут. Биһи этитэ этэ олорбоппут. Саҥара олоробут. Саҥара олоробут биһи. Этиттэрии диэн бу дьикти баай тыл. Холобура кэҕэ этэр дии. Чыычаах ыллыыр. Киһи аҥарар. Онтон дьон эттэ диэн эмиэ туттабыт. Дьон эттэ диэн туттабыт. Только ол хас биһи кэпсэтии киһи наар этитиинэн хаҥарбат буолла дии. Кэпсэтэн исэтэн диэбит курдук. Онтон дьэ бу этиттэрии диэн бу кыайбыт киһини дьэ тыл этиттэрэллэр. Бу былыргы өйдөбүлүнэн бу киһи тыл эппитэ дьэ бу айыыларбыт, өбүгэлэрбит, иччилэрбит этэрин бу киһи хаҥара сылдьар диэн итэҕэйэллэр. Тоҕо диэтэххэ бу киһи кыайда, бэйэтинэн дакаастаата бу. Он же победитель, его надо слушать. Аны бу киһи туран, ол кыайан бараҥҥын эн хымыйаны кэсээбэт булан диэ. Хайдах бар дьонун тур инниэ тураҥҥын хымыйаны кэсиэххиний? Эн туох баарын дьэ бу хайдах чөл олоҕу тутуһаммын, өбүгэлэрим, айыыларым, иччилэрим көмөлөһөннөр дьэ бу үчүгэй аһааммыт, үчүгэй бу ийэлээх-аҕалаах буоламмын дьэ маннык чөл олоҕу тутуһаммын, маннык кыайыыны ситистим иин диэн туох эрэ бэйэтин тылынан этэр буоллаҕа дии. Оччоҕуна дьоннор истэннэр һуу-һаа буолаллар, ытыс таһыналлар уонна оттон ханна да онно-манна киирэҕит көрөҕүт да киинэ да буоллун туох буоллун маннык кыайбыт киһини маннык таҥаһыттан тутуоххун хайыаххын баҕараҕын чугасыһан кэпсэтиэххин баҕараҕын дии ол ити генетически манна хаалан хаалбыт ити холобура билиҥҥин да көрдөххө туох эрэ звезда да туох да кэллин ону баран чугаһаан дьэ таҥаһыттан тардыалыаххытын иһин баҕарыаххыт ити былыр-былыргыттан иннэ хаалан хаалбыт бу дьиҥнээх кыайбыт киһи дьэ бу олортон туохтаах диэн айдарыылаах диэбит курдук. Дьэ онтон кыайдылар, күрэхтэстэ, тыл эттэ бу киһи дьэ бары дьэ астыннылар, дьэ бу киһи туран эрэ норуотугар, дьонугар эргийэр махтанна, тоҥхойдо дьэ бу нөрүөнүн нөрүттэ, бу манна нөрүөн нөрүү диэн манна тоҥхойор, кырата тоҥхойон ылаҕын. Дьэ бу ситуацияҕа дьэ бу нөрүөнүн нөрүтүөн сөп. Онтон Дьэ бу ыты сүрдүөр түһэрдилэр, дьэ уонна бу ыһыахтара бүтэн тархаһыы буолар. Дии. Барыта тархаһаллар, былыргы дьоннор атынан кэлэллэр. Хатыы кэлбит дьон диэн бааллар гынама олох аҕыйахтар. Үгүс дьон аттаах буолаллар. Аттарыгар кэлэн олорон бараннар дьэ бу кымыстарын иһэллэр. Уонна дьэ бу ыһыах тэрийбит киһиэхэ, өбүгэлэригэр, айыыларыгар, иччилэригэр барыларыгар махтаналлар, кымыс иһэллэр уонна дьэ бу Ыһыахтаабыт сирдэрин маннык аттарынан эргийэн баран дьэ дьиэлэринэн маннык тарҕаһаллар. Онтон ылата ити нууччалар тылларыгар хаалбыт диэн на пасашок диэн. Баар оннук аха. Ол аата на пасашок на дорогу диэбит курдук. Ол аата Ол хиэрбит туоммат ити напасашок диирбит бу биһиги түүрктэр хиэрдэрэ туомнара буолуон сөп. Бу ыһыахтаабыт сирдэрин, иччилэрин, айыыларын барытын махтанан дьэ кымыс иһэллэр. Дьэ бу үтүө санааларынан эмиэ дьэ бу үрүҥ илгэлэрин бу уже өһүстээн түһэрдилэр. Бастакы иһиэрэ туома бу кымыс иһэ истилэр. Алгыстаах иккиһи бу ытыс үрдүгэр түһэрдилэр. Үсүһүгэр бу эмиэ эмиэ кымыс истилэр бу үтүө санааларын бу дьоҥҥо анаатылар. Оччоҕуна дьэ бу ил-эйэ үрүҥ илгэ диэбит курдук дьэ үөскүүр. Ол оннук саха мындыр диэнэ ити сылдьар. Билигин өйдөөбөппүт, умнан кэбиспиппит, дьиҥнээх иэрбитин турбутун тутуспаппыт. Ото Сергей Иванович бу үөрэтиигин холобура сурукка тиһэр санаалааххын дуу, холобура Оттон санаалар бааллар бу санаалар диэбиккэлэр үчүгэй бадыгаттан. Киһи барыта санаа, санаа күүһүнэн. Киһи тугу бары санаатынан кыайар. Бу өлбөх баҕайы Тараһана литература баар буоллаа дии. Киһи ааҕа сатыыр, көрө сатыыр, билэ сатыыр. Сахалар былыр-былыргаттан дьэ бу туох баа дьоммут, любознательный. Уонна Барыны бу билэ көрө сатыыр. Солумсах дьоммут. Ону бу холобура дьэ бу кыайбыт киһи этиэ диэ тыл этэр. Туох эрэ диэн этэр, онтукатын бу ытыс үрдүгэр түһэрэннэр уонна сахаларга туох диэн баар дии бу эн эрэ айаххыттан күөх от үүнүө дуо диэн. Инник курдук сайдыы барар ити. Туттабыт аха. Ити куһаҕан тыл буотах эбит дьиҥнээҕинэн ити сайдыы барар. Бу киһи холобура кыайыылаах тыл эттэ уонна истэри аныыллар эн эрэ айаххыттан күөх от үүнүө диэбим. Давай мин эмиэ оннук дьарыктаныам диэн. Оннук инник сайдыы баран иһэр маннык. Мин эмиэ, мин эмиэ диэн. Мин эмиэ, мин эмиэ. Дьонтон хаалымаары диэбит курдук. Кимтэн эрэ хаалымаары. Итинник дьэ бу аха мындыра ити иһитэр ити. Дьиҥнээх иэрэ-туома мындыра Наһаа Сергей Ивановичка эмиэ махтаныаҕын. Онон бу хайаан даҕаны сөргүтүллүө, дьон кулгааҕар, хараҕар сөҥүө, иҥниэ диэммит эмиэ эрэнэ хаалыаҕын. Оннотон Сахабыт сирин олохтоохторун өссө төгүл үрүҥ тунан ыһыаҕынан, үрүҥ тунах ыһыахтарынан барыгытыгар итии истиҥ аарда буоллун. Быйылгы үлэм сезонун түмүктүүбүн. Аныгыс күһүҥҥэ баҕар көрсүөхпүт. Онон онотон сайыҥҥытын туһалаахтык атаарын ыһыахтаан, оттоон, мастаан, сир астаан сайыны олус дуоһуйа атаарын диэн бэйэм баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Чөл буолун, этэҥҥэ сылдьын, көрсүөххэ диэри.